engko ani mungkai Rotindra engka ani bihing mungkai Medarani engka 5 tarik Desember engko 7 tarik Desember যখন তে অকথামান দিন হরো অকরো engka 5 tarik Desember ang mobile mangka একটা জায়গা engko khai kok sai tong bosilabai engka mobile anthani recording all recording tong hutabo engka bosao o silabai kok saka engka ang odino 7 tarik ni horokai ang kisa bobo nungjak swag emne nungjak no bobo nungjak engka ang kamni phaike engka nungjak engka odino horo engka no ang saka mai chabai saka engka no hai nung tamu muti yung engka apro kai no jol jagai akhonai ano buka ano thapra phungsaribu engka thapra phungsari khai ang bo share bai phungsari khai engka olokha already bini kagos potro Aadhaar card I card ration engko bini tamse engko to I card Aadhaar card ra engko arekta iyasi PRC rok ST rok joton trang thamai ka engka trang thangai akhone okothongta okore akhonoi engka bo buibe kok samani engko engka kisan jaga nogoba karing ung naino engka ang agi bo bono baraba nugjak barabana ang kubun jaga bo ko para poti besi rogo bo nukha wai mai tham nukha ang bono engka te ba nijin bihik ba ang bono kuta saya engka abono kuta saya ungte kai ko bangte kai munti kha okothanga ta engka already khana ka kicha misa buiba muti omok somok punai engka ngaborong to bono asuk bisa saya engka abono te tam chani ini logi song para kai ani logi para kai to ugu phal logono chung hamjalai kai jago hamjalai kai jang mani no chu engka ko busa mak tham ka an busa 12 final taklai engka te masa kelas 9 no engka kelas 6 engka ang busa da kai ni cinta kai ni omok kai ni he busa siklang to engka botini amuti kai to kai guro go ro guro to kai chini songsar buti kai nai thongai engka abono bokiti saijo ipi akhone nogo ongkoi phaito reisa hai chung songsar ongko khai kahoi tonglai yano engka abono no ang kobogo hukai tei o buri buma bodolong no kobogo jekhini nukhai kol khai akhone bono ongkoi media taku rongno sabo ongko 7 tarik 12 2022 okhormani ongko mongolbarni no engka mongolbarni no okhormani hingkai budbar bisotbar kai ang bahan jung aro thangka ঠিক আছে bahan jung aro bo thangjak engka thangai akhone bahan jung aro thangka hingkai no bo bongaron tong engkai ang bisot bara thangai akhonoi rutukha engka bahan jung bai buai phaiya hinai ana thokai ga engka ani nong borok safu ang nini kubui phaitongo ni kubui phaiya akhonoi ano trang nani hinai phaika ang nong nok ano roh kangkai ang ni nurono phaji chai bihi chai thinen hinai safu engka bu kumui song engka bahan jung song 사회야 그래 러가 구무이 파이야 그러니까 좀 부자부지 kai 올라 사회를 하라 그러니까 앞에 있는 양 파이야 그러니까 디셈버니 응거 파스 응거 4달이 어컬마니 그러니까 사라 두니아 응거 kai 파이야 그러니까 나라 탕 나이바 펠리야 그러니까 ang 파야노 올라kai 비비 성아로 동으로 너이 키나가 그러니까 졸리마 탐지 버럭 어커 탐아봐 파야노 힌토 그러니까 파야노 힌 tamang 그러니까 올라kai 나이니까 प्राय December mas pai thenga pai thangbo phelia January mas engka January mas pai thanga akore u saraswati go hangai goria joto laibika engka phelia engka angolo kha khusma engka no engko khai ayang korbuk phaijingo akon thanggoi akonoi songsar khaitong khai khino engka songsar khaitong khai hingke khana khangkai ang apruka ani busa mak tamtarang khaka ang to emne bobai kaglai man kuno ongko bokoroi kuno kagos potro bokoroi engkai bo thanga akhon songsar khaitonga engkai abono amne songthani bo ang kobogo ekjon borok je kuno ong thangkai 6 mas ain moton 6 mas sara kuno ongko khaimiya kaijangmaya borjangmaya engkai abono no media taku tei je ongko rongno ang kobogo engkai bo aro thanga akhonoi ongko khangkai na chung busatui akon tu phaiken kaida thangai akon salai beke aro salai akon ngoi tuma khai ko ngko khai 5 tarik 2023 রবিবার 5 তারিখ 2023 রবিবার দিন থাঙ্গাই এখন কলবুকো থাঙ্গাই এখন আং ববাই ungko khai
o chila sa hong ko kai miramisi kai ungko lai phika nga bobo henover khai rika ya nga afro ka bibi song ani boy jo okra an boy jo kasar bok tu phika gari bo khai nga ano to ayang phaya khona bok trang phaji bo hiya nong boro uro bo hi saya thana tolawo thana thangkapu thana thangaya khonoi thana tola tung ko khai ani boy jo kasar ani bukra jo tong nga an bu ungko busatrang ang muthanga apuka busatrang thangaya khonoi ani busa bai kok sari nai noi যখন তে ani busa mangni roh frukai ani bihik ani busa rongno juta khojai buna nai fu ngai juta khojai buna nai amuk nai hukai ani busa ro kabaya khone phika nga phaya khone ungko khangkai ang abo rokai te khobor malia ngai ta যখন te ungko tabu ungko pas hoite 6 তারিখ ungko khai je thana tola ungko phimeli a din hoite kai tini koi tarik 25 তারিখ Engkau 26 tarik, 26 tarik jotui, angkau tu kuno khusmalia ta, bokaja atau kah, borjar atau kah kun khusmalia na tutu mereka pada thangka. Engkau apa no, sini buri buma rok to buri ni befar saya mabayu, kaham kambia. Engkau angapa no, jaga tongbo, bayre tongkah bayre, sini takuk rok naik tu bayre tongkah kau foto no naik apa no nukangka anak call kaya apa no nomor dirija. और नंबर ने होते इनको के कॉल खया खने आनो खबर होतो उनकाय आबनो बजेखिनि तंबो जे जगह तंबो आनो उनको खाय उनको होते उनकाय उको जे लुन हनै र लुन उनको खाय आनो साया उनको नै र आनो जालक तंबो आं तम खै बंनि लुन साइबो मैया को तबे आं नानि उनकाउ र तीनटा जगह लुन ना हात कलांजा और तीनटा जगह लुन बो बजदि फैले हंकाय हाफ पर्सन फुनो आनो bini olek bo lun mas sunai ang olek fu sunai bohon khanya ang busai hisabo bini olek ka bo mas sunai ang abo ka ang bini pura ta ang simia lun na hare akon joto sara dunia rang ungkoi kalang kami ni abo no joto taku no buri buma rong no bodol no ang kobogo jekhini nuk tongo bono rom narugoi ungkoi narugoi ano kol kicha khai asungna ang nong no onor ang te tomle sanan Ani mungkai dimbarani, medarani ingkai an thani apro runa apro sawo burima an ang बहुत rang dor kanang to khano rang kisa bag di hini sawo ba apro an thani wo 17000 rang na ha ka 17000 rang na ha roi bo ningo to phono noko khainin ka kana ta sadi ang to phono soi tong nai mas to no nong ni logi wa hini sawo ge tabu ge bo sosi solia ta tabu ge bo nok nu khung bu sai bu sana ki bioi sala ba si khali thang ka hini tabu kai sawo ge ta sung ba ge jung run sunai run master somni no chin no ko kawi tong bong ni man thai bong ni sanai ge tabu de tong nai de narang nai sila bo bona ya khari ri he di bini run tong go borok bang mani run bo phai sopai ni nago jodi ya khari ri he ang kai de bono na tina chala bo phai chini run sopai di medarani no de jaga no goi tong khang kai bono de kono borok phono jung no saha di jung bono rom sinai ta